seen programme Sunu wérgu yaram ak Sira Cissé ci GRTS, muy wax lépp ci wàllu wérgu yaram. M be ali kontoŋ kaŋ jaŋ n na Jamaa Lajaata Kendeyaa programoo la, ali niŋ ali teerimaa Sira Cissé. Bii n naata ali ye Serekunda Health Center puru ka naa kacaa soto niŋ moolu miŋ ye a loŋ ko itolu le be dookuwo la jaŋ puru hamataŋ. Niŋ i ye a moyi hamataŋ, wo lemu ɲiŋ foɲo jaariŋo ti miŋ ye a loŋ ko wo le ka soto ɲiŋ waatoolu kono. Saasaalu miŋ ye a loŋ ko wo le ka moolu batandi ɲiŋ waatoo kono, wo le ye a tinna bii n naata Serekunda Health Center niŋ moolu miŋ ye a loŋ ko itolu le be dookuwo ke la jaŋ, i ye a fo n ɲe saasaa miŋ ka soto ɲiŋ hamataani waatoo kono, aniŋ niŋ a ye i soto, i ɲanta ke la ɲaameŋ. Ŋa taa niŋ ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko itolu le be dookuwo la jaŋ, ŋa niŋ i ye kacaa soto. M baariŋke, assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum, Sira. M be i kontoŋ na baake. Too diimaa doo? Nte too mu Saharu Kante le ti, m be dookuwo la EPI la. Saharu, bii n naata jaŋ puru ka kacaa soto ɲiŋ hamataani, wo lemu ɲiŋ foɲo jaariŋo ti miŋ ye a loŋ ko a ka soto ɲiŋ waatoo kono. N lafita puru ka a loŋ ɲiŋ foɲo jaaroo kono, muŋ saasaa siifaalu le ka moolu batandi baake? A baraka baake Sira, m be i kontoŋ na, aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko a be ɲiŋ programoo jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Niŋ i ye n ɲininkaa wo la, m be kontaani la baake le, because niŋ i ye a jiibee, ntolu be dookuwo la bundaa to, bundaa miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye EPI, Expanded Program on Immunization. Ntolu ka dindiŋolu tankandi kuuraŋolu la, kuuraŋo siifaa jamaa. Bari saayiŋ teŋ n ka penguwolu muŋ dii, pengu 11 ɲoŋo, muŋ ye a loŋ ko a ka saasaa 11 ɲoŋo le tankandi. Bari niŋ i ye a jiibee, wo saasaa 11ŋolu kono, saasaa woorowula bi jee, saasaalu muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ nuŋ a ka semboo soto baake. Wo le ɲiŋ sumuyaa waatoo ti. Anduŋ niŋ n ko ɲiŋ sumuyaa waatoo, sumuyaa ɲiŋ faŋo maŋ a kendiŋ m be diyaamoo la. Waaye sumuyaa ɲiŋ niŋ feŋolu muŋ ka wuli, wo lemu ɲiŋ foɲo jawoo ti, aniŋ kankaŋo muŋ ye a loŋ ko a ka wuli. Niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kuuraŋolu bi jee le, i ka a fo muŋ ye ko tubaabu kaŋo to, like, diphtheria, ɲiŋ nendiŋ boyoo, kedikayoo, sumuyaa kuuraŋo, doolu ka a fo a ye pneumonia, tonjaa kuuraŋo, a be wo kono le fanaŋ influenza, wo lemu ɲiŋ koolu ti, ɲinnu i niŋ i ye a kacaa le nuŋ. Ɲinnu bee mu kuuraŋo le ti, kuuraŋo muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ nuŋ a ka siyaa. Ɲaadii? Because kuuraŋo ɲiŋ a ka transfer ɲaadii le, walla a ka transmit ɲaadii le? A ka bo noo moo doo to ɲaadii le puru ka taa moo doo to, wo lemu a ka tara foɲoo le kono. Niŋ i tisoota, walla i tootoota, anduŋ ɲiŋ mu tembe le, tembe muŋ ye a loŋ ko comme n na jaŋ maafaŋo, karambuŋolu to, lopitaanolu to, dulaa muŋ ye a loŋ ko kafoolu le ka tara jee. Niŋ moo doo tootoota, walla a tisoota, ɲiŋ duŋ anduŋ a be foɲoo le kono. Kankaŋo ye a wulindi, a tarata foɲoo kono, ɲiŋ ye a taa a ye a niyo jiindiŋ wo la, a si ɲiŋ kuuraŋo soto noo le. So, ɲinnu mu kuuraŋolu ti muŋ ye a loŋ ko a ka siyaa ɲiŋ waatiŋ kono baake le. Niŋ n ko tonjaa kuuraŋo, apollo, aniŋ kedikeroo, aniŋ nendiŋ boyoo, aniŋ fenkoo, a tondi, sumuyaa kuuraŋo, aniŋ kono bayoo. I ye a loŋ a ka dindiŋolu le batandi baake. Niŋ wo keta dindiŋolu la, fo i la alifaalu, i baalu, surtout baalu, i ɲanta sii la suwo le kono baŋ, oo i ye taa faramasiŋo to ka taa booroolu saŋ ka wo dii dindiŋolu la? Foloo foloo, nte be diyaamu la daameŋ, wo lemu tankandiroo faŋo ti. Kaatu ntolu la bundaa buka jaararoo ke, bari n ka tankandiroo le ke. Anduŋ ɲiŋ saasaalu, i ye ɲiŋ saasaalu muŋ bee fo jaŋ, a bee si tanka noo pengoo la karoo la. Wo le n ka a fo pengoo muŋ ye ko noositaa. Wo le ye a tinna niŋ i ye a tara noositaa kummaayaata, noositaa genaa kummaayaata saayiŋ na ɲiŋ waatiŋ kono. Puru dindiŋolu bee ye a make sure ko moo wo moo ye a loŋ ko a wuluuta, hani janniŋ kulliyoo faŋo be soto la, a si taa a ye a la pengoo foloolu taa, a kummaayaata baake. Because niŋ a ye a tara a ye ɲiŋ pengoo taa, i be a je la ko a be tanka la ɲiŋ kuuraŋo la. Anduŋ fanaŋ musu konomaalu fanaŋ hani saayiŋ, wolu fanaŋ ɲanta ka taa ɲiŋ pengoolu taa. Because kuuraŋolu bi jee le, m maŋ a mention, wolu fanaŋ ka soto ɲiŋ waatoo, i ka a fo muŋ ye fuusubaa kuuraŋo. Waaye ɲiŋ fuusubaa kuuraŋo muŋ ye a loŋ ko a ka dindiŋolu muta, a siifaa doo fanaŋ bi jee, wo loŋ, wo ka musu konomaalu le muta, anduŋ a ka i diŋolu muŋ ye a loŋ ko i maŋ wuluu foloo, a ka wolu le batandi. Wo le ye a tinna i ka a je waati doo dindiŋo doolu ka wuluu, i buka diyaamu noo, walla i buka moyiroo ke, walla i buka timma. I ka a fo tubaabu kaŋo to congenital rubella syndrome. Wo fanaŋ bi jee le muŋ ye a loŋ ko a fanaŋ a ka transfer niŋ ɲiŋ foɲoo le kono. So wolu bee mu kuuraŋolu ti, kuuraŋolu muŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a tara ko ntolu na musu konomaalu walla naaɲolu, na sistasoolu, i ka dindiŋolu naati lopitaanoo to a ɲaama puru ka ɲiŋ noosi pengoo taa, a be kummaa la baake, i be a je la ɲiŋ dindiŋolu be tanka la. Waaye hani saayiŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ, bari jaata kendeyaa bundaa loŋ. Niŋ i ye a tara fanaŋ tankariloo a kanata, Ala maŋ tanka la, naata naa ɲiŋ kuuraŋo soto, a kummaayaata baake puru i ye bori juuna i ye taa lopitaanoo to. Niŋ i taata lopitaanoo to, i futata noosoolu ma, noosoolu le be a loŋ na exactly muŋ ne be i la, i be wisteeroo ke la le, i ye a loŋ muŋ ne be i la, niŋ i ye a loŋ immediately i si jaararoo ke noo. Because kuuraŋolu doolu bi jee, a si jaara noo, bari niŋ i ye a tara a lonta juuna. Because niŋ a maŋ loŋ juuna doroŋ, a jaararoo jamaa jamaa a ka koleyaa le. Niŋ i ko, parce que ite be dindiŋolu la bundaa le to, m be diyaamu le, parce que itolu le tanka moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta i tanka la janniŋ saasaalu be i batandi la. Saayiŋ ɲiŋ Apollo be siyaariŋ, ɲiŋ ɲaadimoo be siyaariŋ. Niŋ a ye dindiŋo muta, fo baa ɲiŋ ɲanta, parce que n ka a je le, hani lemuna kumoo, i ka a taa le, i ka a fo i ko a ke ɲaato a be fisiyaa la le. Koolu, kaanoolu, saafunoolu. Fo wo beteyaata ɲiŋ dindiŋo ɲaato le baŋ? Ɲiŋ Apollo feŋo saasaa loŋ comme saasaa koteŋolu. A maŋ ɲaŋ na ka dindiŋolu batandi, a maŋ ɲaŋ na keebaalu batandi la, a maŋ ɲaŋ na ka dindiŋolu batandi. Ɲaadii, niŋ a ye a tara ko Apollo ɲiŋ a ye dindiŋo muta, i ye a borundi, i ye a samba lopitaanoo to. Niŋ a futata lopitaanoo to, i ka ɲiŋ booroolu muŋ taa, i ka a tondi dindiŋo ɲaa kono, muŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ lopitaanoo le to. Niŋ i ye a dii a la tili kiliŋ fula doroŋ, dindiŋo ɲiŋ ka kendeyaa le. Bari doolu be kaanoolu taa la, lemuna kumoo aniŋ kuu koteŋo, ɲiŋ maŋ ɲaŋ. Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti muŋ ye a loŋ ko a si ɲaa kendeyandi noo. Ɲinnu mu feŋolu le ti munnu ye a loŋ ko a be ɲaa ɲiŋ, a be a tiɲaa la le doroŋ. So, wo le ye a tinna a kummaayaata baake ɲiŋ tembeŋ na, niŋ a ye a tara Apollo ye dindiŋo muta, walla hani a tara keebaa loŋ, janniŋ i be taa pharmacy to faŋ i ye booroo saŋ, a kummaayaata baake, because saayiŋ teŋ, eye clinicolu be dulaa le be, lopitaani wo lopitaani, moo be jee le munnu ye a loŋ ko a specializeta ɲaa dookuwo le to. A kummaayaata i ye taa wo lopitaanoo to, i ye i ɲaa ɲitandi a la, exactly booroo muŋ ye a loŋ ko, because ɲaa toddi booroolu fanaŋ munnu ye a loŋ ko a be waafi kaŋ pharmacy, wolu fanaŋ siyaata le. Ate le be a fo la i ye, ɲiŋ booroolu kono i ɲanta ka boori siifaa jumaa le saŋ. Niŋ a ye a tara a maŋ tara lopitaanoo to, ate be a safee la i ye, wo tumoo loŋ nak i ɲanta ka taa puru ka a saŋ. Anduŋ hani saayiŋ puru tankaroo la karoo la, saayiŋ teŋ dindiŋ keebaa a kummaayaata le puru n ka shade duŋ walla spectacles olu. Wo loŋ ɲiŋ ɲaa kilaasoolu ti. Because niŋ i ye ɲaa kilaasoo duŋ, hani a tara a maŋ ke Apollo ti, kankaŋo muŋ ye a loŋ ko wo le be wuli kaŋ saayiŋ aniŋ ɲiŋ foɲo, kankaŋo jamaa be laa la specsoo le kaŋ, bari a te futa la ɲaa kono. Wo le ye a tinna jamaa jamaa, hani a tara a maŋ ke Apollo feŋo ti, i ka a je ko niŋ ɲiŋ kankaŋolu dunta moolu ɲaa kono, ɲaalu ka wuli. So, ɲanta ka ɲiŋ spectacleolu duŋ, wo be jee le, wo koolaa fanaŋ, feŋolu muŋ ye a loŋ ko ɲanta duŋ na saayiŋ, a ɲanta ke la feŋolu ti, feŋolu muŋ ye a loŋ ko i timmata. Dendi ka bulujaŋo, suweetaalu, ɲanta ka wolu le duŋ. Anduŋ, n baadiŋ Badibunkoolu muŋ ye a loŋ ko fanaŋ i buka i moo ɲiŋ tembeŋ na saayiŋ, a kummaayaata baake, because Rohey ye a fo a la kacaa kono le. Because ɲiŋ i ka a je ko niŋ ɲiŋ waatoo siita, moolu baroolu ka fara, daaturoolu ka fara. So saayiŋ ɲiŋ mentalaatoolu, i siŋolu ka fara. Ɲiŋ mentalaatoolu muŋ ye a loŋ ko n ka a ke n daa la, it's recommended even from health, puru n ka tuloolu taa, n ka a maŋ daa la, aniŋ ka tuloolu taa somandaa, i ye balajaatoo muu, especially. Niŋ i ko tuloo, Jaarankoolu, i maŋ a fo duwiliinoo de. I maŋ a fo duwiliinoo. Vaselineoo, cocoa butter, cocoa butter a recommendta le. N si cocoa butter saŋ noo le, ŋa cocoa butter n ka muu wo la, walla ŋa Vaselineoo taa n ka muu wo la, janniŋ n be funti la somandaa. N na dindiŋolu fanaŋ, especially n na dindiŋolu. N korontota ɲaa wo ɲaa, janniŋ dindiŋo be taa karambuŋo to, n ɲanta ka a muu noo, either cocoa butter, walla ɲiŋ Vaselineoo, janniŋ i be funti la banta. I ye tonjaŋ kuuraŋo fo jaŋ. Niŋ a ye i muta, a ka ke ɲaadii le puru moolu miŋ ye a loŋ ko itolu le be, baalu miŋ ye a loŋ ko itolu le be suwo. N maŋ faalu fo de, parce que faalu ka taa le i ye baalu tu suwo kono. I ka a loŋ ɲaadii le ko ɲiŋ tonjaŋ kuuraŋo le baa? Tonjaŋ kuuraŋo a baa kono, muŋ ye a loŋ ko wo le semboo warata, wo loŋ balakandoo ti. Anduŋ saayiŋ ntolu, niŋ baloo kandita jamaa jamaa n ka miira muŋ na wo loŋ malaria ti. I baloo kandita, i taata lopitaanoo to. I ye i test malaria la, i ye a je ko a maŋ ke malaria ti. Bari hani saayiŋ i baloo be kandi, i si a fo ko haa, ɲiŋ la testiraŋo a maŋ beteyaa. I la testiraŋo maŋ beteyaa, i ye n test malaria la, anduŋ hani saayiŋ n na dindiŋo baloo be kandi, then i ye taa niŋ kooma la, i ye taa i ye malaria booroo saŋ pharmacyŋo i ye a dii a la. Balikandi jawu jawoo muŋ ye a loŋ ko, i ye malaria test le fo i bataata, i ye malaria booroo taa le fo i bataata, bari hani saayiŋ dindiŋo walla keebaa hani saayiŋ a baloo be kandiriŋ. I hakkiloo a ɲanta ka muŋ foloo foloo dii la wo loŋ ko, tuma doo a si ke meningitis le be a la. Wo ka a tara faŋo, toŋo ɲiŋ faŋo maŋ jaa foloo faŋo. Because tonjaa ɲiŋ wo le ka labaŋ. Niŋ i taata fo i toŋo commencé ka jaa, a ka munta saayiŋ kuuraŋo ɲiŋ a dunta i la baake le. Waaye saayiŋ niŋ i ye a tara ko balakandi jawu jawoo ye i muta, i ye malaria test ke, i ye a je ko a maŋ ke malaria ti, i ye malaria booroo taa hani saayiŋ baloo be kandiriŋ, i ɲanta ka a je ko, i ɲanta suspect ko ɲiŋ a be ke la tonjaa kuuraŋo le ti. Anduŋ niŋ ŋa moo wo moo je balakandoo be a la, n ɲanta ka a samba lopitaanoo to. Niŋ a futata lopitaanoo to, moolu bi jee le munnu ye a loŋ ko i ka a fo i ye surveillance officers. Public health officer, i niŋ noosoolu muŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la at the OPD, i ka ɲoo moyi le. Niŋ i ye kuuraŋo je, kuuraŋo muŋ ye a loŋ ko taamanseeroo, i ka a fo muŋ ye simple case definition, i be a fo la, hee, ɲiŋ maŋ ke malaria ti, ɲiŋ mu tonjaa kuuraŋo le ti. I si a je ko maakoyiroo muŋ ye a loŋ ko ntolu ɲanta ka a dii la, n si a dii la juuna, janniŋ mantooroo bi naa la. Te niŋ tonjaa kuuraŋo dunta dindiŋo la baake, wo le ye a tinna a te diyaamu noo la kotenke. A te diyaamu noo la, anduŋ muŋ faŋo jawuyaata jee, wo loŋ niŋ i ye a tara a baluuta. Tonjaa kuuraŋo a jawuyaata dindiŋo la baake, a ka tariyaa dindiŋo faa la. Keebaa sako dindiŋo. Because a ka the meninges, wo loŋ brain ɲiŋ ti, kunkeŋo, a ka wo le affect. Niŋ a taata fo waatoo muŋ na a ye toŋo muta doroŋ, wo mu waatoo le ti, waatoo muŋ ye a loŋ ko a ka munta kuuraŋo ɲiŋ dunta i la. Jamaa jamaa niŋ Ala meŋ maŋ taa beŋ, a buka ke ko lanjuroo dammaa, saayaa wo le ka saabu jee. M baadiŋolu minnu be n juubee kaŋ, alitolu le be n nooma kaŋ na Jamaa la Jaata Kendeyaa programoo la jaŋ Serekunda Health Centre. Bii n naata ali ye jaŋ ne puru ka kacaa soto ɲiŋ foɲojaa miŋ ye a loŋ ko ate le ka soto ɲiŋ waatoolu kono, ka moolu batandi. Ali ye a moyi le ye, jaaralilaalu ye miŋ fo, kuuraŋolu miŋ ka soto jee, niŋ a ye i soto i ɲanta miŋ ke la. Niŋ ɲiŋ i turoolu be jaa la, i daalu be jaa la. Niŋ a jaata, niŋ ali wulita somandaa, ali bambu tuloo taa. Jaarankoolu du ka i maŋ a fo tulu se wo diwlii noo de. Bari ali ka bambu tuloo maa. Bambu tuloo beteyaata baake le baluwo to, surtout dindiŋolu. N si naa Rohiya fanaŋ ŋa a ɲininkaa. Rohi, m be moolu saayiŋ Gambiyanoolu, i haaɲita mbedi kono domoroo la le baake. Ɲiŋ saroolu be keeriŋ, domori siifaalu be keeriŋ, i buka i biti. Ite ye muŋ ne soto minnu be a saŋ kaŋ, aniŋ minnu be a waafi kaŋ? A baraka baake Sire, wo mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. M be muŋ ne fo kaŋ, foɲoo. N dunta foɲoo le kono aniŋ sumayaa. Bari foɲoo niŋ muŋ ne ka fee? Kankaŋo. Ɲiŋ foɲo kiliŋo fanaŋ kankaŋo be miŋ kono, jankara kesoo fanaŋ ka tara ɲiŋ ne kono. So mennu ye a loŋ ko wolu le ka domoroo waafi banta, m be a fo la i ye ko i ka i la domoroolu biti. Niŋ i be saroo waafi la, a biti. I ye a loŋ hadamadiŋo, i ye miŋ faŋo nata puru ka a domo i konoo kono, i ko konoo maŋ bitiraŋo soto. Anduŋ m maŋ a miira fanaŋ ɲaa ka jeejee noo. Feŋ feŋ dunta jee, i ko diboo le mu. Niŋ a dunta i ɲaa buka a je kotenke. Woto feŋ feŋ be duŋ na jee, n ɲanta le ka a keseŋ ŋa a loŋ miŋ mu. Anduŋ a si n na jaata kendeyaa fanaŋ sabatindi noo. So mennu ye a loŋ ko i ka domoroo waafi, niŋ i ye i la domoroolu kuu fo a seneyaata, keeraŋolu ɲanta le ka seneyaa. Itolu faŋo miŋ ka a waafi moolu ma wo loo dulaa to, i faŋolu baloo jaatoo ɲanta le ka seneyaa. I be feŋ feŋ muta la, muroo le mu baŋ waraŋ doosaa, puru ka ɲiŋ domoroo dedaa moolu ye, a ɲanta seneyaa la le. Anduŋ niŋ i ye i la domoroolu londi, i ɲanta le ka a biti. Sara waafilaalu, ebe waafilaalu, ɲiŋ hani ɲoo munkoolu minnu ka a waafi, m be i bee danda la le i ye i la domoroolu biti. I ye a loŋ Gando diyaamuta jaŋ, ate le public health officer ti Serekunda jaŋ. Anduŋ a be n na dookuwo kono le puru ka yaayi ka ɲinnu juubee. Mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ domoroo waafi, fo i faŋo ɲanta, i siita le baŋ puru ka ɲiŋ domoroo waafi noo? Kaatuŋ feŋ feŋ ka domoroo waafi, daa wo daa le mu, i ɲanta kayitoo soto la. Anduŋ wo kayitoo i ka a soto ɲaadii? I ɲanta ka taa lopitaani bundaa wo lopitaani bundaa, i ye i juubee jee, i ye test lab. Niŋ a tara kuuraŋ te i bala, anduŋ i be seneyaariŋ, i si naa kayitoo ɲiŋ dii i la. Kayitoo ɲiŋ a ɲanta tara la i bulu fo kari 6. Kari 6 wo kari 6 i si a faliŋ. Foloo foloo to, ɲiŋ mu tunkuŋ foloo ti miŋ ye a loŋ ko domori waafilaalu ɲanta ɲiŋ ke la. I ka domoroo waafi banta le baŋ, i ka a waafi suwo kono baŋ, i ka a waafi karambuŋo to baŋ, i ka a waafi restaurantoo to baŋ. Ɲinnu bee ɲanta ɲiŋ kayitoo soto la. Kaatu a be n na dookuwo kono le puru ka i juubee. Anduŋ fanaŋ m be a fo la public official be finti la banta le. Ɲiŋ foɲoo kono, n ka finti banta le, anduŋ m be a gena, m be a kafu la le ka finti banta ka moolu juubee. Feŋ feŋ ye a loŋ ko i be domori waafoo la, ɲiŋ kayitoo te i bulu, anduŋ i be restaurant to baŋ, i be siloo kaŋ, i be suwo kono, i la domoroo be ɲaameŋ ɲaama, a maŋ seneyaa, niŋ buloo laata i kaŋ, tumandoo baa to wo domoroo, doo le be wo bi taa dulaalu to, wo niŋ waafiroo maŋ kiliŋ. Kaatu ntolu fanaŋ m be jaŋ miŋ na, wo le mu ka hadamadiŋolu mennu be bankoo kaŋ, ka i la jaata kendeyaa sabatindi. Ala ye ntolu fanaŋ sasi wo dookuwo la, hadamadiŋ banku diŋolu faŋo wo ye n sasi wo dookuwo la. Anduŋ fanaŋ na banku diyaŋ m be a timmandi la le. So m be moolu daani la, minnu ka munkoolu waafi, i ye hakkiloo tu baabaake, i be waafiroolu. Anduŋ minnu fanaŋ be a saŋ na, i ye a juubee. I faŋo konoo kono domoroo ka taa wo le to. I si konko ɲaa wo ɲaa, i si lafi domoroo la ɲaa wo ɲaa, bari i fanaŋ si i la jaata kendeyaa sabatindi. Kana domoroo saŋ miŋ ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ be ɲaameŋ, niŋ ŋa a saŋ ŋa a domo, a te beteyaa la n to. I kana wo ke. Jaata kendeyaa ka a sembentuyaa, a be bo la ntolu kiliŋ kiliŋ na faŋo le bulu. M bee le ɲanta denna la ka a ke. Ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, Sira. Haa. Rohi, niŋ i la diyaamoo kono, bulukuwo ye muŋ nafaa le soto? Haa, bulukuwo ye nafaa miŋ soto, n si wo fo, n te a baŋ na. Bulukuwo niŋ saafunoo, bulukuwo aniŋ saafunoo, moolu si a loŋ wo ɲaama. Saayiŋ jaata kendeyaa bundaa, n ka wo le fo moolu ye. Karambuŋolu kono, dindiŋolu ɲanta i ye i buloolu kuu i ye seneyaa. Suwolu kono, i ye i buloolu kuu i ye seneyaa. Alifaalu fanaŋ ka i buloolu kuu i ye seneyaa. Bari niŋ n ko bulukuwo niŋ saafunoo, a ɲanta ke la siloolu le la. Siloo n ka a fo meŋ na, niŋ a tara i bota naŋ jonkoŋo to, i si i buloo kuu niŋ saafunoo la, a ye seneyaa. Niŋ i ye domoroo talaa, i si i buloo kuu, janniŋ i ka domoroo talaa ka a dii moo la, i ye i buloo kuu niŋ saafunoo la, a ye seneyaa. Janniŋ fanaŋ, niŋ a tara dindiŋo taata jonkoŋo la suukoo moo to, i si i buloo kuu a ye seneyaa, janniŋ i be futa la domoroo la. Anduŋ bulukuwo fanaŋ ɲaa le be a la. Nuŋ to, aadoo, n na aadoo n ka muŋ ne ke, n ka a fo m bee ŋa m buloo kuu miraŋ kiliŋ, kaatuŋ a ka sondomoolu sooɲoo kaŋ ne. Bari karaŋo niŋ ɲaatotaa, wo ka aada jamaalu bondi le. Because a be dendiŋ muŋ ne la, n na ɲaatotaa. Wo le ye a tinna saayiŋ n ka miŋ fo wo le mu bulukuwo niŋ saafunoo, pompoo koto i ye i buloo kuu jee, waranta i ye tasaloo taa, moo doo ye jiyo yelema, i ye i buloo kuu niŋ saafunoo la fo a ye seneyaa set. Anduŋ buloo ɲanta kuu la le, surtout janniŋ m be ɲiŋ domoroolu ke la. Ɲiŋ sila kaŋ domoroolu, ŋa n hakkili tu i to. Ŋa n hakkili tu i to baa, baa, baake, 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 baake. Jamaa bi jee niŋ ŋa ɲiŋ domoroolu, n ka tara ɲiŋ foɲoo kono le. M buloolu ye tara foɲoo kono taariŋ. Ŋa naa domoroo je ŋa a saŋ, wo loo dulaa to n te m buloo kuu la ŋa a domo, ŋa n hakkiloo tu. Surtout ɲiŋ sumayaa kono, kuuraŋo miŋ i ka a fo a ye ko diarrhea, a siyaata le. Anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko noo ka a tinna le a ka wajabi. Konobayoo. Woto n si a kata baake ŋa seneyaa sabatindi, surtout dindiŋolu ye. Ŋa a kata i buloo ka kuu, fo a ye seneyaa. N baamusoolu fanaŋ niŋ n be tabiroo la, ŋa a kata n ka feŋ seneŋolu duŋ, n ka n buloolu kuu niŋ saafunoo la, aniŋ niŋ n be domoroo dii la dimbaayaalu la, ŋa a kata domoroo keedulaalu ye seneyaa. Ŋa a loŋ ko Gambia musoolu ka a kata le. Bari bituŋ i ko, suwoo si bori ɲaa wo ɲaa, i si a lafaa busoo la. Ŋa kutu kata la katoo kaŋ. Ŋa a kata ŋa seneyaa sabatindi, i si a je ko ɲiŋ konobayoo miŋ ye a loŋ ko surtout foɲoo silaŋ, a be jankara kesoo jambandi kaŋ, a be siyaariŋ ne. Bari n baamusoolu jamaa ka muŋ ne fo, haa, landiraŋo le janita. Ali ŋa taa silafatoo to, ŋa ɲankataŋo domo jee, nte n buloo kuu la ŋa taa. Wo faŋo dammaa dammaa ye jankara kesoo janjandi le. So, a siita le silaŋ fanaŋ, hakkiloolu fanaŋ si yiriwaa. Ŋa a loŋ ko kisikisiroolu le ka ke. Ɲiŋ kuwolu doolu bee, wolu mu kuulu le ti mennu ye a loŋ ko n dalita a la doroŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ aadoo. Bari niŋ karaŋo naata, londoo naata, kisikisiroo naata, aadoo doolu ka seyi kooma le. Kaatu wolu niŋ ɲaata taa buka ɲoo je feŋ na. Sira, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n be n na moolu, n be a lafaa le la. Ntolu jaata kendeyaa bundaa, n na ɲantoo niŋ n na dookuwo miŋ ti, wo lemu ka naa jaŋ ka i konoto diyaa. N fanaŋ na londindiŋolu ŋa miŋ loŋ, ka naa ka i konoto diyaa, i be i faŋ tankandi la ɲaameŋ, surtout sumayaa, wala naŋ niŋ mooɲoolu naata jaŋ. Bari fanaŋ, i ko, yiroo ka bo naŋ suloo le koto. Suloo duŋ wo lemu bonsoŋo ti. N fanaŋ nte ɲiŋ kacaa baŋ na, n maŋ n na keebaalu kontoŋ. N faŋo la keebaa i ka a fo miŋ ye Modou Njie, wo lemu Director of Health Promotion ti. Itolu le be ntolu kooma. Waati wo waati ka a je jaata kendeyaa miŋ ye a loŋ ko sulata feŋ wo feŋ na ɲaata taa kono, ka a tinna n ka a ke a ɲaama. Bari bituŋ n be kontondiroo fanaŋ sabandi la, ka a futa n na kuntii baa to miŋ mu Honorable Omar Sy ti. Ate fanaŋ ye a kata baake, minista miŋ mu, bundaa wo bundaa miŋ ye a loŋ ko jaata kendeyaa bi jee, a ka duŋ dulaa bee le to. Ka a je muŋ ne be keeriŋ, muŋ ne mu koleyaa kuwolu ti, ka a je n be ɲaato taa ke la ɲaameŋ. Woto nte loo noo la ntolu fanaŋ minnu mu dindiŋo ka kacaa ke, maŋ kontondiroo futata ka i fanaŋ na dookuwo fo moolu ye. Baraka baake, Rohey, ŋa ɲiŋ kacaa te daŋ na jaŋ, n be kontinee ali ye le ɲiŋ kacaa to ka kuu jamaa jamaa naati aniŋ saasaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka moolu batandi. N be jaŋ ne ka ali karandi, ka ali maakoyi, ali ɲanta ke la ɲaameŋ, niŋ ɲiŋ saasaalu be naa le, ali ɲanta ke la ɲaameŋ, ali ɲanta tankandi la ɲaameŋ, wo le fisiyaata ali ye sii fo a ye wajabi. N be muru la naa ali ye jaŋ ne kotenke ka ɲiŋ jamaa la jaata kendeyaa soto ali ye jaŋ GRTS, ali niŋ ali teerimaa Sira Ceesay, fo luŋ koteŋ. Toppaleen seen programme Sunu Wérgu Yaram ak Sira Ceesay ci GRTS, muy wax lépp ci wàllu wérgu yaram.